Oke, dunsanak Nicip. Jadi, kini Nicip akan mereview di dapua yo. Kini kami akan membuat gulai paku jolokan. Jadi, den ndak talambek urang sumando ko, agak pamaleh surang ko talambek den tibo kan. Jadi, wak review video mambuek kuasok ko yo, masak di tungku. Gulai paku jolokan yo. Oke, sanak caliak review video den. Padiah mato den. Jadi, dunsanak Nicip, iko ko dek den talambek tibo, jadi ndak sampai dari pertamo den dunsanak yo. Jadi ko ko gulai paku jo apo yo ni yo? Jolokan. Bumbu-bumbunyo biaso mah tu nyo. Sopade, lengkue, bawang merah, bawang putiah, kunyik. Ado lokan, ado paku, daun-daunnyo sarai, daun salam, daun limau, daun kunyik. Kalau urang-urang yang alah barumah tanggo yang pandai mamasak, tantu se sanak iko ko wak mambuek porsi gadang. Jadi kini memperingati manigo ari mandeh Nicip yo dari pihak laki dunsanak yo. Kito masak gulai paku. Lamak sangaik dunsanak. Dikacau-kacau dulu. Paliang-paliang bara masaknyo ni. Agak-agak sapo lah yo, sajam lah yo. Baru kampuahnyo, dinyo awak mambuek sakuali. Sajam baru lah apo, kalau lunak yo ko. Diangai-angai, jan dipuso apinyo. Gulai paku. Next, Nicip akan mereview video mambuek samba tukai taruang jariang. Lah masak beko kito caliak lu dunsanak. Jadi dunsanak, tadi lah Nicip review gulai paku jolokan. Kalau bahan bumbu dasarnyo, kalau awak yang induak-induak, kalau tantu se sopade, langkue, bawang merah, bawang putiah, kunyik, lado, daun salam, daun sarai, daun limau, daun kunyik, santan. Galinco-galinco lah sajam masak ko tu, cek lai tu den ka mambuek ko tadi ado ko malah-malah taruang yo. Samba tukai. Ko taruang jo lauak, apo, lauak balah masin. Jadi ko kami buek dunsanak yo. Itu memperingati manigo ari mandeh dari abang. Jadi siko sumando sanak. Ko lapek nan den buek tadi malam. Uni tadi malam lah tibo tu nak masak padio ni. Kamari lah ni, sayangnya nak masak padio kamari, sayang. Mari, mari, mari. Ko lapek kami buek tadi malam. Kamek lapek Nicip jo mandeh tadi kan, tadi malam kan. Jadi waktu ko kami buek pakai jariang yo, kayo? Iyo lah. Pakai jariang. Pewangi muncuang tu. Ango apo tu, pengharum muncuang nan alami tu, jariang patai. Nak takongkang urang tu. Apo? Nak takongkang. Oh, nak takongkang urang makan, pokoknyo lamak sanak yo, tukai, taruang, jariang, ko bawang, ko lapek tadi malam yo. Nah, caliak beko video Nicip selanjutnya. Syuting mandeh, mandeh dulu, duo, eh. Mandeh. Tadi malam lah latiah. Itu mandeh tu sorot dah. Alah. Tadi malam latiah kami buek lapek, baru nak bahan talambek dah. Samba tu sorot dah. Iyo, jariang cik ni, jariang tu ni, jariang sorot kacau. Oh, tempe tu nyo. Tu tempe. Jariang lo goreang lah yo. Jariang kalau dikikih baru kuliah. Jadi kalau sanak, kalau kami di Pasaman Barat ko, kalau untuak memperingati manigo ari tu, lapek Bugih baintisari kan. Lapek Bugih, lopek, lepat. Yo, ndeh? Yo. Lah bagi apak lapek, ndeh? Oke, sanak, lanjut yang lain, ya. Oke, sanak, lanjut yang lain. Ya Allah. Sanak Nicip, kito ko urang dapua mancubo gulai paku dalam masak jolokan, ya, gulai paku. Ado kacang, ado. Kacang ado, ado kacang, abih ni. Jadi, dicubo santap gulai paku. Lokan lah, Mak, ni. Lai, sabana sero. Lai nolong karajo tadi ko, makan, manolong mamakan, yo ndak? Oh, lai. Tapi dah macam pancing dulu. Ko. Jadi, dunsanak, ko lah gulai paku, ko testing dari urang dapua kami ko yo. Ha, gulai paku. Angek deh. Ko ni angek, suok lo ni, ambuih ni. Mano kuah ko ni, putiah sano sio ni. Anu ni dah banyak kuah dah. Jadi, kalau Nicip, Nicip lah makan sanak. Ko gulai paku tadi. Ko amai anak den juo ko, ha, ko yo. Eh, banyak teh gulai tu ni. Apo nan kau dimakan tu? Lauak, eh. Lai taraso garam, eh? Ani? Pas bana. Pas bana. Onde lamak suok, eh. Iko antah sato manolong karajo tu indak tadi ko amai ko, ha. Cubo lah kampuah apo, eh? Oh, anamo, eh? Lokan ni lah kampuah. Cubo gigik lo. Capak stek. Capak makan, eh. Itu kajek je baru tu. Alun samparono masak lai, pokoknyo taraso garam yo. Ha, jariang lah masak lo digoreang tu, ah. Eh, goreng jariang. Iyo. Lah masak goreng jariang. Mintak sapo lo? Tu iyo tu. Jan banyak bana itu busuak lo arang ko. Berang udah, namo udah mandakek ko ni ko lai, ah. Gila nah. Ande lo makan deh. Makanlah dulu beko, paniang beko. Iyo, kalau nak awak, iko batambah-tambah, ni lah ni ko, kana jariang. Jariang lo. Lamak makan sanak. Jadi urang dapua makan dulu, beko paniang lo beko. Sanak Nicip, iko ko tukai kah, lauak asin. Ha, lauak asin bala. Pakai taruang tunjuak ijau, tempe jariang. Ha, iko yang alun digoreng yo. Iko untuak sambanyo ko, samba tukai bala yo, Ndeh. Suaro Ande tu paralu tu. Ko ampia masak, kalau anguih ko ndak tamakan di urang, ko kanai lakak, ko di sumando di siko sanak ah. Ah, sumando apo? Ah, tu nan sumando camiang lapiak buruak tu ah. Duduak-duduak tadi malam urang nungkui lapeknyo lalok-lalok jo. Kini urang lah mamasak, duduak-duduak alasan damam, alasan damam. Ndak ado tu doh, sumando alasan stek-stek damam. Tayo damam tindak, purak-purak lah masak, mako ko makan eh satembun. Ah, urang sumando aku eh, sendeh. Ah, ko ha. Jadi sanak Nicip, kita siap-siap mangasih ladanya ya, lada merahnya ya. Ha, ko ampia masak ko ya, Nicip mambuek samba ko. Jadi kalau awak urang Minang ko, kalau ado acara-acara, urang sumando turun tangan. Ha, urang sumando harus rajin. Oke, selanjutnya nanti kita goreng lada merahnya ya, guys. Jadi dunsanak Nicip, iko awak manggoreng lah masak. Tukainyo lah masak kan. Kak, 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 makan. Ha, tu baru awak goreng bawang eh. Masuakan lado beko yo. Iko masak-masak untuak ibu-ibu rumah tangga nan biaso ko nyo. Ha. Ko ladonyo. Tingga manggorengnyo lah, dem ko dikalincauan, jadilah masak, tingga masak nasi di dandang ko lai. Karajo apo ko? Karajo urang sumando. Ha. Dikalincauan, dikacau-kacau. Baso mano tu, Ndeh? Kalincauan. Ha. Alah agak manguniang saketek baru. Masuakan lado ko ya. Jadi, sanak Nicip, ladonyo lah ampia masak. Kalau lado tu biasonyo bawang merah, bawang putiah, tu agiah garam, agiah MSG saketek, ndak jadi moto ndak sasa. Nah, ko tingga mapo ngalincuan ni ko leh. Lamak samba, diangai-angai. Agak tabik minyak saketek lado eh. Oke.